Ok, nyob zoo yog nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Tam sim no tab tom npaj tau uas ntawm no yog cuaj taub tshuaj na, cuaj taub tshuaj kho kab mob sib kis ntawm kev nkauj kev nraug na. Npaj tau cuaj taub no xa mus rau ib tug tij laug nyob rau sab Meskas na yom, ib tug tij laug nyob rau sab Meskas. Xws li uas ntawm tus tij laug ntawd no ces nws kuj muaj teeb meem los ntawm uas kab mob sib kis kev nkauj kev nraug na yom, xws li uas muaj a kas nqaij kub nqaij laim thiab tshua leeg tej, txob txob los yus qhov chaw mos tej, zoo li hmob qaib nkag nkag, zoo li uas nqaij laim laim tej na yom, ces kuj tau siv li ob taub mus ua ntej na, nws kuj tau siv ob taub mus ua ntej ces nws kuj pom tau tias ntsiag thiab nws pab tau lawm na yom, ces nws kuj rov qab yuav tag nrho nws yog cuaj taub na yom, cuaj taub, rau qhov nws siv rau nws tus niam tsev nkawd ob leeg na, nws tus niam tsev nkawd ob leeg, ces nkawd kuj yuav mus siv thiab. Yog li ntawd uas ib tsoom phooj ywg leej twg tab tom muaj teeb meem txog ntawm kab mob sib kis kev nkauj kev nraug, tsis hais kas cees kis li vas, noom nais theb noom nais thiam, nqaij kub nqaij laim tshua leeg los tias tawm dej tawm paug ntawm qhov chaw mos mob uav, tej no los kuj txhob siab deb na, sau ntaub sau ntawv hu xov tooj rau kuv tus xov tooj uas nws tshwm nrog nab cos no tau. Zoo siab txais tos yuav xa rau nej txhua leej txhua tus, xa tau txhua txhua qhov chaw na, tab tom npaj tau cuaj taub no no xa mus rau cov phooj cov ywg uas tab tom muaj mob muaj nkeeg ntawm kab mob sib kis kev nkauj kev nraug na yom. Tab tom npaj tau cuaj taub no xa mus rau sab Meskas na, leej twg nyob rau sab Meskas tej USA xav tau no los yeej xa tau tib si na, xa tau tib si. Cov no ces lawv yeej coos tas li na, yeej coos tas lawm ces tus tij laug nkawd siv li ib leeg ib taub mus ces muab hais los yeej pom phum thiab yeej pab tau na yom, ces nkawd rov qab yuav rau tus niam tsev nkawd ob leeg siv thiab. Tsis tas li ntawd los kuj muaj cov phooj ywg ob peb leeg lawv kuj xav tau thiab no ces lawv kuj xaj ua ke na, xaj ua ke ib leeg li ib ob taub tej yom. Npaj tag nrho cuaj taub no, leej twg ho xav tau no los kuj hu rau tus xov tooj uas tshwm rau nab cos no tau na.